Iya. Tabi peninga. Nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang. Baka ke ngelama tu, penatai aku ka merindang kita becherita kita nyadi ngena cherita ke endang bisi disediaka aku ba channel tu. Nyadi keterubah aku keterubah iya tu aku ka ngenataika kita cherita Jabing ba tusun ke 14. Nyadi ngalih mah ke. Lemai-lemai legi agi endur aku ngenataika cherita ke diberi unggal Juni Gani laban udah bisi tampung dikirum ke ngagai aku lalu baru dibacha aku tadi ka belajarka jalai dulu nya baru aku ngenataika iya ukai nama aku laun ngenataika cherita nya laban ti udah dikirum ke iya au bisi peluang mimit endur aku macha iya udah nya. Baru ku ngenatai ngagai kita ngambika nyamai agi aku becherita deh. Aa nya kebuah nya selalu laun dek kenataika aku. Nyadi peninga umbas ngambika kitai terus beperindang ngena cherita Jabing ba tusun ke 14 nyadi tusun ke 13 kemari. Kitai sama bela ninga au cherita tu deleka ka aku naka bala sida Jabing iya ke ngabas pengerapit kuta munsuh endang udah udah dipeda kuta munsuh ukai ga ngumbai nya enda rapit. Ukai ga nyengala ke rapit endang bekenya meh. Baka ke uta munsuh ke bukai ngelama tu iya ke selalu darah sida iya tau ga nya. Nyadi sida tu nganti maya ke chukup endur ka ngalah ke rumah munsuh. Nyadi sekali tu kenu ko cherita endang sigi amat belubah enggau chukup jaga Jabing. Enggau bala sida iya laban mayuh ga utai kenangi siti sia jabing tu nangi ke sida iya bisi bulih penusah. Malu sida iya disebut orang ke ba rumah dagang laban jaku Jubin enggau Jimau bisi ditusi ngagai jabing sepemanjai sida iya ke. Nurun ngayau ngagai menua munsuh tu suba. Nyau udah ditemu, nyau bejimat amat Jabing ke ngibun sida iya. Kenu ko, nyadi pia mega maya ke ka niki ke rumah ngalah ke kuta munsuh, Jabing enda ngelak ke sida iya. Kenu ko, semadi meh Jabing nyau udah ngerumpang kuta, nyau nyamai endur sida iya niki, baru Jabing. Ngangau sida niki. Anak niki ngapa. Pia deko Jabing nganti aku empai manjung madah ke tau niki. Pia deko Jabing mesan sida iya. Nangi Jabing tu enti bisi nama hal dek ketawa ke Jubin enggau Jimbun. Nya utai ke dek nangi ke Jabing. Tang Jabing tu laban iya enda takut, iya kering tegal tudah Jabing tu. Nyo nama deh. Kenu ko cherita chukup maya Jabing lalu ngemai sida bejalai ngansak ngagai rumah munsuh nya. Nyadi datai ba rumah munsuh, Jabing lalu bejaku ba tisi kuta ngasuh sida nganti dia semadi aku nyu manjung madah ke tau niki baru kita tau nitih ke aku, pia ku Jabing. Nyadi nama deh sida lalu nganti dia iya meh chukup endur Jabing bejalai kediri kenu ko tang nadai utai kenangi ke Jabing laban iya ngasai kediri ke ba Jabing tu suba agi ga tulang tegal ingat meh kita dini endo penegal tudah Jabing tu. Nyo tan ike meh Jabing kenu ko tak baru nyungah ba mua kuta. Jabing tu tadi tak dalu ukuran dia. No. Tak berentum asai dada Jabing, rusuk Jabing. Ukai tak siti sangkuh ke ngena tubuh Jabing nya tadi. Kenu ko tak bedegum sepiak kiba enggau sepiak kanan. No. Tak udah meh kira sida nya tadi. Tang meh Jabing lalu nyundang sangkuh sida nya ngena duko iya. No. Tersundang Jabing peda patah enteran sangkuh putus ukai tak patah putus lalu mak Jabing kenu ko tak enda berasai dua iko terbah ba mua kuta aja. Nyadi ensepi utai ke nyau enda aleh enda sempat niki ngah tangga nya. Munsuh siko tadi deh iya ke jaga kuta engka tiga nya dia. Dua iko udah rebah. Iya meka ngerari kediri. Kenu ko ka ngerari kediri pansut ari kuta nya laban enda sempat niki tangga kata deh. Laban jabing nya udah dia. Ti niki endang sigit delambai ke jabing ku nya. Iya lalu nselit ka pansut ke keluar kuta. Kenu ko nya nyadi te pansut meh keluar kuta enda sempat. Jabing ngelaban siko pasut keluar kuta tadi. Nyelepas siko nya. Nyadi lepas siko nya tadi pansut kenu ko cherita ari luar kuta bala Jabing agi ba tisi kuta din ka jauh. Nyoi nya ke manjung madah ke munsuh bisi niki ke rumah. Pia deh ko nya. Iya meh siko nya manjung tadi. Dia meh orang ke ari rumah. Tak lalu angkat magang. Ngelala sida iya je. Inya panyung sida serumah. Nyadi Jabing pun lalu belanda. Niki ketanyu kin. Kenu ko. Jabing lalu nanam diri detanyu dia. Nyadi bala munsuh ke ba ruai enti lalu pansut ketanyu magang. Gaga amat sida iya. Meda Jabing nya tak siko aja. Niki ketanyu ke tadi. No. Nyo laban jabing. Laban nadai utai ke nangi. Tah pantap kiba pantap kanan. Pamai iya ke kena pantap jabing sigi lalu tebeleka tebeleka ati ngena jari tebeleka meh jari. Ngena pego putus meh rekung laban jabing. Kadang kadang sandik kandik pantap jabing tu. Amat tegal jabing taja pia siko aja. Niki kenu ko. Nyadi orang ke ari bilik nyudah balut pansut. Jabing tu enggai manjung laban tingat ke utai ke dipadah iya ngagai sida nyin tadi. Semadi iya manjung ngasuh niki baru tau niki. Nya. Enda iya manjung meda orang nyu bebalut enti sida nya nyungah ba tangga legi. Sigi temu mati. Besatup munsuh dalu ke munsuh ba nya. Kenu ko cherita nya kebuah sida iya tak enda niki nya laban jabing enda mayuh. Ooh nama deh sida iya ninga utai bekedarup meh tang nganti jabing ke mayuh enda nyau ke puas. Kenu ko cherita sida iya ke beratika jalai ka niki amat mayuh. Munsuh besaup ke jabing dia. Mati meh jabing tu enti bekenya deh. Besaup desaup ke orang siko aja pia deh ko. Nyadi sida lalu bepechah ngiga tangga ke bukai. Kenu ko enda ulih tangga nya tadi. Nyadi orang ke ba rumah nya udah mansang ngagai tangga tengah kia laban jabing kediri aja dia. Nyadi bala sida jabing ke bukai nya tadi meda jabing tenda ati manjung ngiga tangga bukai kulu enggau kili bepechah. Nya, nyadi sida iya datai betangga Mekulu nadai meh munsuh ke ngadang deh. Lalu niki ari ulu nya meh sida iya ke belaban ke munsuh ke benung betabu ba tengah enta deh. Kenu ko, amat nyamai ngelaban orang enda ngadang. Sida benung besaup ke jabing orang ari belakang. Sida ke ari ili baka nya ga. Nyadi munsuh iya ke manyung tadi enda nemu kini ke tunga nya. Nadai dipeda kenu ko. Enda nemu nya niki ke rumah baru nemu nyenda tang meh bala sida jabing tadi udah bisi niki ari tangga ulu niki ari tangga ili nyau enggau jabing besaup ke munsuh dia. Mayuh rebah laban sida iya laban sida enda ngadang deh kumbai sida siku jabing aja tadi. Nyu mayuh sida rebah nya baru sida nemu bala jabing nya ukai siku jabing aja mayuh iya ke niki ari tangga ulu niki ari tangga ili tadi. Nya baru sida iya. Bepechah tang sida udah mayuh rebah. Kenu ko. Nyadi tekusai ke jabing nyu lantang agi jabing. Ngusai ke sida iya laban orang nyu nadai entu bebalut. Tang taja pa sida bebalut nadai medih jabing nya. Anang aja meniba tudah ngena jala deh. Engka nadai penemu nya kini sida ke dia. Nyadi nyu mayuh meh bala jabing ke niki kia kenu ko nyu enda berasai sida ke pantap kerebak tawas munsuh ambih. Bisi sida tu bepangkung ketawak kenu ko cherita bepangkung ketawak tang enda nemu bisi orang ngesah tauka nadai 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 disebut ditu deh tang sida iya bisi bepangkung ketawak laban bala sida jabing ke ari tanah tai bisi ninga tawak ke dipangkung sida nya tang ari tawas nadai ga. Orang datai ngesah kia deh. Nyadi nama deh, sida lalu begumpul ke pala ba rumah nya. Nyamai endar sida iya ngelaban orang ke ba rumah nya. Nyadi kenu ko tu, angka dikumbai sida iya rumah Ajang meh tu. Laban nadai tepadah kediri ke orang ke enggau sida besatup enti nitihka cherita ditu nadai nyebut nama diri nadai tepadah kediri tang da pelaba sida iya angka tu meh rumah Ajang musuh ke selalu ngayau mulau bala sida ke semak nya kenu ko. Nyadi udah rumah nya abis laban sida iya. Sida iya lalu begumpul ke keresa ke ka debai lalu pia mega bebai kepala nyadi nadai mayuh keresa ke debai sida iya. Laban engka nya udah bisi magang kini laban suah sida tu ke udah ngayau mulau. Bisi ngemai siti siku kini utai ke deka udah nya ngemai pala sida iya. Udah nya baru rumah sida nya ditunu. Sida iya. Nyadi mujur sida iya. Sampai pagi sampai sida iya pulai nadai orang ngesah taja pan bisi bepangkung ke tawak. Nyadi kenu ku cherita tawak iya ke dipangkung ke nya engkai tawak ke bisi ayan deruai dia meh nya. Lalu debai sida pulai tawak nya. Kenu ko nya. Nyadi pulai sida iya mujur amat nadai bulih nadai bisi penanggul sida nadai tinggal ba rumah taja pa rumah nya panjai. Betul deh, laban orang ke niki endang sigi orang ke bebatu deh. Nyadi mujur sida tu tadi. Pulai sida iya kenu ko cherita. Enti sida sema sema sida iya bisi tinggal deh tauka mayuh tinggal tauka enda mujur. Malu amat sida iya. Nyadi sida tu nadai tinggal. Nya pulai meh sida tadi. Maya ke sida ke pulai, sida iya mansa rumah sida Kang. Ha? Peda tak puang orang ba rumah nya. Kenu ko. Meda puang enda munyi sida pulai aja enggai ngiruh diri. Kini ke sida iya awak ke aja. Nyadi pulai datai ba rumah Belayung. Orang Lubang Belayung ngelu mayung ga ngempas ke rumah bulih sida iya deh. Datai ba rumah sida bubut kenu ko bekenya ga datai ba rumah bunya bekenya. Nyadi datai ba rumah sida Geramung bala sida iya pan mayung baka ke ngelama tu meh. Orang pan ba rumah nya berasai gaga besambut ke pala ulih sida iya. Nyadi pia mega. Bini tudah Jabing kenu ko cherita gaga amat nyambut pala ke debai Jabing ukai pala aja enggau keresa-keresa ke debai Jabing. Haa nyadi sida iya udah mujur amat kenu ko haa leka kitai dulu ngenang sida tu ke udah mujur amat. Ngayau dia. Kitai ngenang bala sida Jubin, sida Jimau ke ngayau lebuh bala sida ke udah ngelebuh suba. Sida bisi nurun ngayau dudi tang sida tu kediri kenu ko cherita ka nguji ngalahka menua munsuh sida serumah iya aja. Nyadi maya sida ke ngayau datai ba. Rumah munsuh, kuta munsuh amat udah nabas Jubin enggau Jimau. Nya ga orang ke dikarap. Nyadi nadai suah dua iko tu udah enggau ngayau. Keterubah iya begulai enggau sida Jabing dulu suba. Tang meh dua iko tu nemparak kediri kenu ko ngering diri madah diri tegal nadai utai enda alah meh kering meh. Enda enda alah ba Jabing aja ke orang ke tau dikarap. Nya kebuah enggai begulai suba sida ngayau kediri. Nyadi udah kuta munsuh nya dabas sida iya pulai nyadi pia mega dua iko tu. Kenu ko cherita maya ke ka ngalah ke rumah munsuh bisi mesan sida serumah sida serumah iya nyadi enti. Kam duai iya dulu ngerumpang kuta lagi. Enti kami duai empai bepantap enggau orang ba rumah. Pama nadai ninga utai bekedarup aja. Anang guai niki kita. Udah kami duai menyadi niki nyau bepantap enggau orang ba rumah lagi. Nya baru kita tau nitih. Pia deko Jubin enggau Jimau. Mesau mesan bala sida iya. Nyadi kenu ko cherita setuju meh utai ke dipesan dua iku diri menyadi nya. Tau dikarap dua iku diri menyadi tu. Pia deh ko runding sida asun sida king enggau bala bukai. Kenu ko nya. Nyadi maya nya maya ke datai ba kuta munsuh orang ke jaga kuta lalu disumpit. Jubin enggau Jimau. Dua iko aja ga jaga kuta peda tenguak alu rebah dia. Udah meh dua iko nya seduai iya lalu niki ngagai rumah munsuh ke ka dalah sida iya. Nyadi bala sida iya bukai agi nganti ba tajuk dia. Ukai nganti ba tajuk nganti ba tisi kuta. Kenu ko nya. Nyadi maya sida ke nganti dia. Endang mun nitih ke jaku Jubing enggau Jimau, enti empai bisi utai seduai bepantap deh empai bisi utai bekedarup aja kita anan niki pia deh ko. Seduai tu tadi kenu ko agi nganti ba tisi kuta din nyadi seduai iya tadi udah ke niki pala orang ke jaga kuta nya udah mati disumpit seduai iya. Bala sida agi ba tisi kuta nganti din. Nganti utai ke bedarup. Seduai lalu mumpung pala nya kenu ko sekali seduai iya beratika pala munsuh ke dipumpung seduai iya enda baka pala ke udah ulih sida iya suba nya. Mayuh ga pala ulih sida lebuh maya ke ngayau begulai enggau Sida Jabing ukai enda bisi ngemai magang deh. Orang bukai bisi ngemai meda sida iya. Pala ke dibai orang bukai tang enda baka pala munsuh ke ulih seduai iya tu. Nyadi pala munsuh ke dipumpung seduai tu tak besai-besai. Tak ka mesai sintung pala munsuh iya ke ulih seduai nya. Iya ke disumpit seduai nya. Nyadi lain rumah tu akih. Pia deh ku Jubin. Dek meda. Tu orang ke jaga kuta tentu tu ukai raja berani orang ditu. Endang sigi orang ke dasuh sida iya jaga kuta tu. Raja berani ditu dep pelaba ka aku. Tentu nya kering agi ari dua iku tu. Nyadi dua iku tu laban nya ke disumpit tua. Enti tua tak niki ke rumah mati tua laban orang ditu. Nyadi bekeni ku runding dia akih bayak tua tu udah bulih sigi siko. Pia deh ko Jubin eh lantang nya akih awak ke bala tua nya niki. Nyadi tua udah bulih tu tak ensuruk baru rumah. Datai ba baru rumah legi tua nikau ke lumpung kayu ke tanyu awak sida ninga utai ke bedarup. Pia deh ko Jimau bejako enggau Jubin. Nyadi kenu ku cherita, pala dua iko ke jaga kuta enti lalu pumpung seduai iya. Seduai iya pan lalu nengah baru rumah ngiga lumpung kayu. Nya. Nyadi ba bisi tetemu ke kayu seduai nemu nya lumpung kayu, nemu nya nama dia meh seduai kenu ko lalu nyembalang ke kayu ari tisi berayal ngagai tengah rumah kia. Dinga tak bekedarup ukai tak serepik dua kayu ke tikau ke seduai ukai kayu mit nya. Umbas iya kira utai ke ulih tikau, tikau seduai iya kia. Nyadi meda baka nya bala sida asun sida aking iya ke nganti ba tisi kuta ninga utai nyu bekedarup aja. Udah tu. Udah bepantap dua iko nya din. Raja berani kitai udah niki, udah belaban enggau orang dia. Aram kitai ngesah, nulung pia deka sida asun, sida aking. Kenu ko sida iya lalu bela niki magang. Nyadi maya sida ke niki amat tak berebut meh laban raja berani ga udah dulu niki. Nyadi asun enggau aking angka alah penegal tulang ari sida ke bukai nyu dudi. Niki. Bala sida ke bukai dulu niki. Sekali maya sida ke niki kenu ko cherita meda munsuh ba rumah nya. Nyau udah bekejama ba tanjo deh ninga utai ke meredup ba tanjo tadi. Nyadi sida lalu niki majak mansang ngagai munsuh iya ke udah datai ba tanjo. Sida lalu bamuk ke dia. Nya. Ooh bendar meh sida itu bamuk enggau pangan diri ba tanjo dia. Tang umbas iya munsuh dia amat tegal kering. Kenu ko cherita. Nyadi mayuh sida iya rebah laban munsuh ke ba rumah nya. Nyadi meda. Enda entu alah anyak munsuh ke ba rumah nya. Makin sida mayuh niki, makin mayuh sida rebah laban orang ke ba rumah nya. Nyadi asun enggau aking kenu ku cherita meda utai tak enggai nyadi. Enda niki seduai seduai perlu ngerari kediri ngagai langkau pemansuh endur sida iya ngetu. Nyadi datai seduai ba. Langkau pemansuh din. Kenu ko cherita, dia seduai bisi meda Jubin enggau Jimau udah bisi ba langkau pemansuh. Tang dua iko nya bisi mai pala. Kenu ko nya, nyo nama deh. Nama seduai nyu udah ditu deh. Pia deh ko Asun enggau Aking, deh kati ku dak ditu. Udah bulih sigi siko kedua sepi utai tak pama iya. Angat enda kandua lalu ngebu kediri nadai entu ulih anti dia. Anti ngetat kediri dia sigi temu munsuh menua tu. Kering tegal deh meda iya ke ulih ka menua tu. Tak bekenya magang ke dipeda. Pama sepi aku nyu bebalut. Nasib enda ulih orang kenua lalu ngebu kediri. Nya pan enti kenua enda engkechit ari tanju dipelaba ke enti niti tangga udah meh delaban orang. Pia deh ko seduai iya. Kenu ko cherita. Nya nyadi hari agi malam tang empai entu lama sida tadi nyu ka ambih bala sida ke diki. Nyadi orang bukai kenu ko cherita baka nya meh ensepi utai kena lah nyu ngerari kediri. Nyadi munsuh. Iya ke ba rumah ka dalah sida nya tadi. Meda orang ke ka ngalah ke rumah sida nya udah rari. Enda sida ngagai laban hari ke agi malam. Nya pan udah mayuh rebah kenu ko cherita laban orang ke ba rumah nya. Nyadi enda digagai sida iya dawak ke aja. Leka kitai meh munsuh ke enda ngagai sida ke rari dudi nya menemu. Munsuh ke enda ngagai deh. Nyadi sida iya bela iya ke rari dudi enta deh mulai ke empu ngagai langgau pemansuh. Peda Asun bisi ke dia, Aking bisi, Jubin bisi, Jimau bisi. Nya nyadi sida ke rari baru bisi ga ngempat lima iko. Kenu ko cherita udah bisi datai dia magang. Nadai ngemai pala sida iya. Semina Jubin enggau Jimau aja bisi. Bulih pala. Nyadi pulai sida tadi. Kenu ko cherita, Jubin enggau Jimau naka pengaga. Orang bukai nadai bulih pala seduai aja. Agi ga pala iya ke ulih seduai tu ukai baka pala ulih sida ngelama tu. Ukai baka pala ke ulih orang bukai ngelama tu besai pala orang tu. Kenu ko nyu mesai sintung ah. Pala orang nya mesai sintung dara. Kenu ko nya. Dini enda temu kering tegal seduai ngemai utai ke nya. Nyadi semanjai rantau jalai nya ngai badu ke seduai nya. Kira muji diri meda diri ke bulih pala sida ke bukai nadai bulih. Nya nadai ngawa kita bukai ke nadai bulih sekali tu. Amat meh kitai bisi ga utai dipeda utai ulih ukai tak kusung kitai pulai tau kumbai mujur pia deh ko Jubin enggau Jimbau nyadi ingat ke anang sekali nusi kitai tu ke ngerari kediri munsuh enda alah. Padah ka aja taja pa kitai bala kitai mayuh mati tang munsuh udah tembu kitai. Baka nya aja enti kita becerita da rumah. Pia deh ko Jubin enggau Jimau ngajar bala sida ke bisi sida asun sida king enggau bala bukai iya ke bisi enggau mulai kediri. Kenu ko nya nyadi pulai sida ke rumah amat baka nya meh utai ketusi sida iya. Iya ke tusah ati tusah ati meh laki sida iya anak sida iya mayuh sida tu tadi deh engka ke udah tau enggau ngayau suba enggau meh magang iya ke tuai asai agi ulih bejalai suba enggau magang mayuh tinggal re nya ba menua munsuh deh alah deh mati laban munsuh. Nyadi utai ke ditusi sida munyi ke dajar Jubin enggau Jimau maya orang ke nanya. Puas ga ati taja pan bala kitai bisi tinggal nya endang sigi adat kitai ke ngayau mulau kadang-kadang orang meh debai kitai kadang-kadang kitai ga tinggal tang utai ke ngasuh ati kitai puas. Rumah munsuh udah lus laban bala kitai. Pia deh ko sida iya nusi cherita datai derumah. Kenu ko andal orang ke derumah ninga utai ke disebut sida tu tadi. Sida Jubin, sida Jimbau. Ya. Nyadi mulut mensia ukai nya siko. Sida ke agi idup tu tadi lebih agi sida ke dudi ngerari kediri tak gengam semengat. Enti orang nitih ti sigi temu mati. Sida ke ngerari kediri ke dudi nya. Ya. Nyadi utai tu agi iya setarang dua tarang setaun dua taun ulih lalai ke tang nyau udah ngelebus ari nya kenu ko cherita utai tu lalu pechah ba mulut sida asun enggau aking nya orang ke sigi selalu bejalai. Ngagai rumah Belayung, ngagai rumah Bunya, sigi dua iku nya. Tang sigi nya meh orang ke mechahka utai ke dilalai ke sida tu suba. Nadai orang bukai laban dua iku nya iya kudu bejalai kin kitu. Nya nama deh udah utai nya temu orang. Terubah iya amat pama dua iku nya ke ngelangkung diri laban orang bukai nadai utai ulih seduai aja. Kering meh seduai tegal meh ukai jabing aja tegal kering. Pia deh ko ya. Tang meh udah utai ke lalai sida temu orang ari mulut Aking enggau Asun. Seduai tu majak meh becherita ke utai baka nya maya ke betemu enggau orang. Tang utai tu udah deh kenatai ke Asun enggau Aking nyadi orang ke endur seduai tu becherita nemu utai nya ke nyadi baka nya. Kenu ko Bisi mura ka nyiput-nyiput ke mulut ah. Maya seduai iya ke becherita. Tang meh enggai terang endal enggai ke seduai iya pedih ati tau orang nadai pechaya jaku seduai tu. Nyau ke puas kenu ko cherita utai tu datai meh ba Jabing tang Jabing enda kiruh ku tai nya kapa nya bula ukai nya ngerampit aku seduai aja. Iya ga enggai enda kering enggai enda tegal sida iya ga napi penusah maya ka nguji ngayau mulau kediri. Pia deh ko Jabing tadi deh enda ibuh ke utai baka nya. Nyadi nyau ke puas puas nyau ke lama kenu ko cherita bala orang ke rumah akang tu tadi nyu enda tan nyimpan utai ke dikelalai ke sida Jubin enggau Aking. Laban kebuah pia nyau bebengit ati. Sida serumah nya ke mayuh mati ukai nya bisi orang bukai diri serumah. Kadang-kadang diri betunggal nya dia. Nyau nadai runding bukai ka peda datai meh ngagai rumah sida Jabing nusi ke cherita nya laban utai nya enda alah meh nya. Utai ke ditusi dulu suba kira enda betul meh nya. Endo ngelalai kediri. Pia deh ko nya. Nyadi enggai enda minta tulung kita kitu meh. Bebalas ke pemati bala betunggal bala menyadi bala apai indai kami. Iya ke tinggal ba rumah munsuh dalah kami suba. Pia deh ko. Nyadi rumah munsuh tu enda jauh tu. Ari sida iya kenu ko cherita ari sida rumah akang nya deh nadai bangat jauh berapa hari aja sida iya bejalai ngenatai kediri kiya nya tang nya meh lebuh aku kena ngasuh nyebut menua enggau bansa munsuh deh ngaih ke nyadi dep talat ke nyadi tang tu enda jauh ari sida iya sebesai pala. Orang tu. Kenu ko. Nyadi berita nya tadi nyau udah temu Jabing ka enggai meh. Jabing nulung sida tang sida nyau ngeruntuk kediri. Enda nemu Jubin enggau Jimau tadi bala sida tu ke ngeruntuk kediri ngagai sida Jabing minta tulung laban bebalas ke pemati menyadi betunggal apai indai anak sida ke mati din suba. Jubin enggau Jimau agi idup meh. Nyadi sida datai ba Jabing nyu bendar minta kasih ke Jabing. Laban enti enda pia tentu sida nya ila malas ngayau mulau ngagai menua kitai kitu. Pia deh ko bala sida ba rumah kang nya. Nyadi sida tu ke bepadah ngagai sida Jabing belalai ke ari Jimau enggau Jubin nya. Enda nemu dua iko nya. Kenu ko nya nyadi keterubah nadai meh Jabing nya. Entu beduli entu ka ku utai ke nya. Enggai malu Jubin enggai bemalu Jubin enggau Jimau. Tang orang nya majak minta tulung nadai orang bukai ke dikarap. Kenu ko nyuka ga nyu lemi ga tudah Jabing. Nyadi Jabing nyu lemi nyu bisi madah ke nempu ka tang bedau diatu. Jam kitai ke madah ke aku sigi udah diatu chukup. Kati ku enggau meh. Iya ga udah chukup peninga au cherita Jabing ba tusun ke 14 tinggal ke ditu. Nyadi tusun ke 15 ila kitai ninga au ka enda Jabing nya mantu bekeni ko gaya dua iko nya ila anti udah nemu utai ke dikelalai ke sida iya nyau ditusi ngagai rumah bukai. Au ila meh kitai ninga au awak ke ditu dulu. Nyadi peninga meri terima kasih ngagai bala kita ke meruan duduk deruai. Arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Nya aja ari aku terima kasih.